Ne porte pas cette robe de mariée. Elle a été lavée avec de l'eau d'un cadavre hier soir, cria la maquilleuse en arrachant la robe blanche très chère des mains de la mariée. Tu es folle. Rends-moi ma robe. Mon mari m'attend à l'hôtel, cria Chidinma en essayant de la reprendre. Madame, s'il vous plaît, sentez-la. Elle sent le formol. Votre demoiselle d'honneur a amené cette robe dans un sanctuaire hier. Si vous la portez, vous allez devenir folle avant même de dire oui, pleura la maquilleuse, les larmes coulant sur son visage. Chidinma resta immobile. Elle regarda la maquilleuse, puis sa meilleure amie, Jessica, qui était près de la porte avec le bouquet. « Jessica, c'est vrai ?» demanda Chidinma tremblante. « Ne fais pas attention à cette fille jalouse. Elle veut gâcher ton grand jour parce qu'elle est célibataire. Porte ta robe et allons-y !» cria Jessica, les yeux remplis d'une étrange colère. Tout a commencé quand Chidinma a rencontré Femi. Femi était le fils d'un milliardaire du pétrole. Il était beau, grand et croyant. Toutes les filles de Lagos rêvaient de lui, mais il a choisi Chidinma. Jessica, sa meilleure amie, fut la première à la prendre. « Oh mon Dieu, tu as gagné le gros lot !» avait crié Jessica en la serrant dans ses bras. Chidinma n'a pas vu la jalousie dans les yeux de Jessica. Elle ne savait pas que Jessica essayait d'attirer l'attention de Femi depuis des années, sans succès. Quand les préparatifs du mariage ont commencé, Jessica a proposé de tout organiser. « Laisse ta robe de mariée chez moi. Il y a la climatisation. Elle ne sera pas abîmée par la chaleur, » suggéra Jessica. Chidinma, qui lui faisait totalement confiance, accepta. « Merci ma chérie, tu es la meilleure, » dit-elle. 2 jours avant le mariage, des choses étranges commencèrent à arriver. Chidinma rêvait d'une vieille femme qui lui arrachait son alliance. Elle en parla à Jessica, mais celle-ci rit. « C'est juste le stress du mariage. »« Ne t'inquiète pas, » dit-elle. Le matin du mariage, l'atmosphère était lourde. Chidinma était dans une chambre d'hôtel avec la maquilleuse, Titi. Jessica entra avec la robe dans une grande boîte. « Voici la merveille », annonça-t-elle. Dès que Jessica entra, Titi sentit un frisson froid. Titi était très spirituelle. Elle avait une forte intuition. Elle crut voir une ombre sombre derrière Jessica. Quand Jessica alla aux toilettes, elle laissa son téléphone sur la table, sans savoir qu'il enregistrait. Titi entendit Jessica murmurer. Le marabout a dit que dès qu'elle portera la robe, son destin sera détruit. Femi la regardera et verra un singe. Il m'épousera à sa place. Le cœur de Titi s'arrêta presque. Elle vérifia rapidement la robe. Le bas était humide. Elle sentait une odeur étrange, comme de la viande crue et des produits chimiques. C'est à ce moment-là que Titi cria et arracha la robe. La chambre devint chaotique. Jessica transpirait. Elle ne regardait pas Chidinma. Elle regardait l'heure. « Le temps passe. L'esprit va se fâcher si elle ne la porte pas avant 10 heures, » cria Jessica, oubliant ce qu'elle disait. « Quel esprit ?» demanda Chidinma en reculant. « Jessica, qu'est-ce que tu viens de dire ?» Jessica mit sa main sur sa bouche. Elle venait de faire une erreur. Elle courut vers la porte et la verrouilla. Puis elle sortit une petite bouteille cassée de son sac. « Puisque tu refuses, tu vas la porter de force !» cria Jessica. Elle brisa complètement la bouteille sur la table. « Mets cette robe maintenant. Mon bonheur ne va pas attendre à cause de toi. » Chidinma était piégée. Son fiancé Femi l'attendait à l'église. Ses parents aussi. Il n'y avait qu'elle, la maquilleuse. Et sa meilleure amie devenue folle, tenant une bouteille cassée. « Jessica, s'il te plaît, nous sommes comme des sœurs, » supplia Chidinma. « Nous ne sommes pas sœurs. Tu m'as pris l'homme que j'aime, » hurla Jessica en avançant avec le verre tranchant. Titi regarda autour d'elle pour trouver quelque chose pour se défendre. Et c'est à ce moment-là qu'elle vit un fer à repasser chaud branché à la prise.